Bayar utang susah. Lebangan update, jalan-jalan mulu. Ah, ampek banget. Eh, lu kok kebetulan Iya, Mak. Bayar utang. Ya, ntar aja dah, aku belum ada. Ya, bahasa lu kagak ada mulu. Di lebaran lagi kemarin juga. Ya lagi cuma gope doang lu. Lah, gope juga duit. Kalau lagi udah juga 1.000. Bembat terus. Ntar dah, ya, ntar ya, belum ada gua. Widih, Esmeralda belanja. Iya dong. Belanja apa, Pok? Ya, so banyak nih gua belanja nih. Banyak duit nih. Wes, jangan kayak orang susah. Gua habis beli motor lu kagak tahu ya? Widih, bukan main dah. Wah, lu mau kemana? Gua mau ke tempat Kang Imai dulu. Oh, iya Biasanya, udah. Mbak. Udah, udah, udah ya. Iya, TKD deui. Eh, buset, nyonong aja aku belanjaan. Asinan lu, Tom. Iyalah, mantep lah. Gurih. Sedep ya? Iya. Eh, buset, dia punya motor itu. Lah, tadi dia habis ngadu sama gua di warung. Mana sombong banget lagi. Apa dia kata? Katanya punya motor baru. Punya motor baru? Iya. Eh, buset, dia punya utang sama gua. Punya utang malu. Lah iya. Ya, dia kagak tahu ya. Emang apa? Sesungguhnya manusia diciptakan dari tanah. Lah kalau dia Dia doang kecampur tai kucing dikit.